Sinovuga ngo je nzoshika mvuga ngo bigende gutya kuko aho noba ntubahirije yuko amategeko y'igihugu atava ku cifuzo c'umukuru w'igihugu kuko ivyo ni bimwe bitukunda kwihendera ko cane mu gutunganya ubuzima bw'igihugu aho usanga ubutegetsi buhagaze ku muntu umwe naho twebwe mu byo twifuza tutifuza ko mu Burundi hasubira ko abategetsi mu Burundi twifuza ko habaho abarongozi. Woba ushigikiye ko umukenyezi ahari mu Burundi atorana utabishigikiye uratubwira impamvu zawe, ubishigikiye naho nyene uratubwira igituma ubishigikiye? Ikibazo sinzi ko mukimbajije nk'umuntu novuga ariko yitegura ko umukuru w'igihugu canke mukimbajije giti canje nk'umupapa afise abana babigeme byose. Reka ntangure ku kibijanye n'ico umukuru w'igihugu kuko iryo niryo banga rihambaye cane. Ni kibazo mu myaka maze nkora ibikorwa bitandukanye numvise giharigwa ko n'abarundi benshi giharigwa ko abagabo abakenyezi umuce umwe w'abakenyezi bavyumva kumwe undi muce ntibavyumve co kimwe umuce w'abagabo bavyumva kumwe canke ntibavyumve co kimwe kubw'ivyo kiri mu bibazo bitegerezwa kuganirwa ko mu buryo bwa vuba kubera ko ndafise ico ndavyumvirako ariko kandi ni kimwe mu bintu biza kuza nk'ingingo ifashwe kubwo kumvikana kw'abarundi kubijanye n'igikenewe gishobora gutuma abantu bose mu Burundi bumva ko bafise agaciro kandi agaciro kangana. Ico rero mu migambi kiri mu bintu bitegeza kuganirwa ko n'ingoga kandi itegeko ritegeza gufatwa gushirwa mu ngiro gashirwa mu ngiro sinovuga mu mwaka wa mbere ariko inyuma y'igice c'umwaka mu mwaka wa mbere nkuko nabibabwiye uzwaro gihe cyo kuzana abarundi kwiyumvira ku bibazo nkora mutima. Umwaka wa kabiri ni gihe cyo gushira mu ngiro ingingo zikomakomeye ico kiri muri bimwe bitegeza kushikaho gifata un débat national kuri ico kibazo kuko ni kibazo kimaze imyaka myinshi kandi tuza kugira aho tucumvikana ko turazi ingene abarundi benshi bagitahura ariko kandi atari ko abantu gusa bavuga ati ndagitahura gutya habayeho nuko nuwo gitahura uko canke kuriya aronka umuryo wo kumviriza uyundi no gusiguza kugira ngo ashobore ico aciyumviriyeko. Rero ico ni ico novuga kubijanye n'ico kibazo nk'umukuru w'igihugu sinovuga ngo je nzoshika mvuga ngo bigende gutya kuko aho noba ntubahirije yuko amategeko y'igihugu atava ku cifuzo c'umukuru w'igihugu kuko ivyo ni bimwe bitukunda kwihendera ko cane mu gutunganya ubuzima bw'igihugu aho usanga ubutegetsi buhagaze ku muntu umwe naho twebwe mu byo twifuza tutifuza ko mu Burundi hasubira ko abategetsi mu Burundi twifuza ko habaho abarongozi kuko abategetsi n'abantu babwira abantu ivyo bakora ariko batariko barabaha akaroro k'ingene babikora. Rero kubw'ivyo sinoca mvuga ngo bizoca bigenda gutya kubera ko ni kiganiro kitiza kuganirwa n'abarundi benshi ariko turamaze kuganira n'abatari bake kandi turamaze kumva ivyumviro bitandukanye turamaze kubona ingene abantu babikora hamwe kumwe abandi bakabikora ukundi haba iwacu aho nakuriye nabonye abakenyezi abo tuvukana babigeme baratoranye hamwe n'abahungu abandi ntibabikora gutyo ariko bivana n'imico bivana n'ingene abantu bavyumva. Ikibazo maze kubona nogaruka ko kuri ico naho mutakimbajije nabemera yuko abakenyezi batorana canke abigeme batorana hamwe n'abahungu hamahagaruka ikibazo c'ububasha bw'uwubakanye n'uwatoranye agira ku itongo ry'umuryango. Ico nico kibazo gikunda kugaruka. Nico gitsa kubanza kwigwa ko umuntu arakubwira ati nukuri abo tuvukana bose canke abakobwanje bose baremeye gutorana. Mu gihe umugabo w'umukobwa aje kugurisha iryo tongo kaca kiba ikibazo kuko bifise ibindi bijanye n'ibindi bibazo by'umuco w'igihugu. Rero nico gituma avuga nti ni vyiza ko cigwa kandi ico nibaza gihambaye cane nuko umuntu wese yaba umugabo canke umukenyezi afise agaciro kandi gataza kubahirizwa kandi ko atanumwe ibwirizwa shingiro ry'igihugu risigura ko afise uburenganzira bwinshi gusumba yundi ariko bitegeza gukorwa mu buryo bidakuraho urufatiro rw'imico canke y'urugo nkuko byari bisanzwe bitongeye kuva kera. Rero nibaza ko inyishu atari je ndayifise ariko kimwe gusa nabemerera kizoba kimwe mu bintu mu bibazo bitegeza guharigwako hanyuma tugashika aho dupfundika ingingo zotuma
umuntu wese umugabo cyangwa umugore bose bumva cyangwa umwigeme cyangwa umusore bose bumva yuko atanumwe arenganijwe kandi bigahiteka bose.